Baratubwira ibintu byabo twabonye ku mbuga ngurukanabumenyi bivuga ko hari umukenyezi yibarutse afite 35. Ni ikibazo, yari inkumi kandi yari umugore, mugabo atigeze abyara, atigeze yibaruka. Rero ibitaro Tanganyika Hospital biri mu gisagara ca Bujumbura no mu ma quartiers biriko birashikayo, kuko no mu Nyabugete turafiseyo igisata. Hamwebwe muvuye ino murashobora gushikira muri Tanganyika Hospital Nyabugete phase ya mbere. Nk'uko musanzwe mubizi, ibyo no kwita siège iri mu gisagara hagati, ni muri komine ya Mugere, muri quartier ya Kinanira ya gatanu. Mpereye kuri ibyo uwo mwubahwa avuze, turakira abakenyezi, turakira abafise ingorane z'ubugumba, bajya bahora bagenda kwivuza mu bihugu byo hanze, kuko umukenyezi afise imyaka myinshi duheruka gufasha yari afise imyaka 60. Ego, bajya abaganga bafasha abakenyezi, aba gynécologues, baramupimye basanga ibikenewe byose kugira ngo ashobore gusama birahari, baca baramufasha. Rero ibyo bamwe bamwe bazokwiyumvira ngo sibyo, ibyo nibyo, uko nukuri. Nawe nyene yarashinze intahe ku maradiyo atandukanye. Rero murahawe ikaze, abantu bahora bagenda hanze, bagenda za Inde kugira ngo bashobore kwivuza ubwo bugumba, ubu kuri Tanganyika Hospital niho tubikorera. Niyo bidashobotse, umugwayi turamurondera umuganga avuye hanze akaza kugira ngo amufashirize ngaha iwacu, za ngorane z'ama devises, z'amadolare, agaheza akaba azikinze. Impande y'ivyo, Tanganyika Hospital turafasha abantu bafise ingorane, bajya bagira ama accidents. Ntabyo ndabipfurije mwebwe, ariko hakagira uwo mubona, inshuti, abagenzi bagize ingorane, cyane cyane umutwe, scanner, dufise scanner zitatu kandi zikora, ziri no kuri za mutuelle n'ama mutualités amwe amwe. Turakorana kuri Tanganyika Hospital. Tanganyika Hospital rero, norandira nohava ndabaraza ngaha, ariko ku bantu bakoresha mutuelle turabafasha cyane, na cyane cyane muri farumasi, iyo scanner n'ikindi gisata citwa IRM. Ico gisata rero kiri kuri Tanganyika Hospital no munsi, cahora kuri Cinquantenaire, ariko no munsi Cinquantenaire umengo yaragize ikibazo, ariko ntimuze mwitinye kuza kuri Tanganyika Hospital. Dialyse ni kuri mutuelle. Mutuelle irakurihira 80%, ariko kubera ari igipimo kizimvye cane, umurwayi ategeza guca yirihira 20 asigaye, twebwe ibitaro bica biyamuhebera ntayariha. Rero tukaba tubatumiriye amaso byose, ni ukuri murahawe ikaze, sangwa samuragwa. Wese aramurwaye arabavura, koma amashyi menshi. Inshinge yazindanye nabibonye. Abakozi bari ngaha ba Tanganyika Hospital ni benshi, barindiriye gusa ko hari ukorora iyo ntumo yagiye. Ayo mashini make, mwongere amashi.